Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Rosa, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunanan. Dear Mr. Lonely. Gapu itinaalas nga ugalig, iso anauma kanyak ti asawak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rosa. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay anarabyan ka manan anagawid, Daniel? Nag-overtime kami ni Rosa. Bakit? Ato dagiting kamakam ko. Iso analatawa ka na kasangpahit. Agrason ka pa'y lang iti sanapod no? Ti kunamkit di, nakisinarak ka manan iti babaim. Anya? Unay ka maten. Sana po nunay tanga atap mo kanyak. Hala, gusto nitan. Nakababayin ka dagiti ka aruba. Ay! Awan bebyan ko kadagita ka aruba! Basta ibagak ti kayat ko nga ibaga. Gaputapod namat! Babaero ka! Agsagadak man lang dito isang wanan ti balay. Nasaya at tanadanon ka dito arubayan yung agsagsagat, anak ko. Ada ko maibagak. Da kayo matgayam nanang. Ala, mapantayo agtugaw dita sirok ti mangga. Mabitlaang, mapanak mangala iti kape. Sanan amasapol, anak ko. Anya ngamin ayat ikunayo nga ibagayo kanyak, nanang. Anak, nangeg ko ti panang bugbog kaw mo iti asawam, idirabe. Ha? Apay, anya ka di manen tinagapaan yo. Basol ni Daniel, nanang. Rabiin, idi sumangpet. Maawatam ko mati asawam. Nagagat, kan ayon nga ag-overtime. Ti kunayo ket di, nakisinarak manan iti babae na, iso anarabyan anagawid. Ay na anak ko, saan ko maakasta ti panagsasaom ken kuana. Ammom kumamet nga ibainan ni Daniel nga asawam. Ay nananang, pudno ti bagbagak. Anak ko, baliwam ti kastaan na alas nga ugalim. Taamangan no pagbabawyam to, iti udi na. Ti asawak ti rombang agbaliw, nanang. Baliwan na ti kinababaero na. Ada kayo matgayaman, Lolo Tomas. Sumra kayo pa ya? Agyaman na, kapok. Agtugaw kayo, Lolo? Agyaman nakmanayon, apok. Ada ka din inanang mo. Ne, ada kayo matgayam, tatang. Sige, Lolo. Nanang, panawan kayo pa'y. Sige lang, apok. Anya ka diti may paay ko, tatang. Nadamag ko nga men, tinagmadi a panagsasaom iti asawam. Anya? Apay, nagipulong kada kayo tinalaing nga anak yo, tatang? Sana nagipulong ni Daniel. Nga mamwak matlaeng kadagiti mismo akaarubayaw. Jackpot yan, tatang. Amok, nagipulong kada kayo ni Daniel. Agsaga na kanyak da at tao. Ay, saan ko maakasta balasang ko? Pagsaritaan nyo iti nasayaat, no adda ti diyo nagkinawatan. Tapno saan ang nakababain, akanayon mo abugbugkawan ti asawam. Awan madingar aramidak, tatang. Jay anak yo ti ayan ti parikot. Adda pagmamauyungan na babae. Anya? Apay, Rosa. Adda ka di pa manaknak mo, iti daytang ay pagpabasol mo iti asawam. Awan pa'y tatang, ngam ikarigatak ti agkalap, kat ipakitak to kada kayo. Nakaluto ka matgayaman, Rosa, bakit? Agar mo sarta yung arodan, tamasapa akman na sombra kay opisina. Ado kami tiaramida kay Jai. Wan masapa ka asumrek. Masapa ka, tapno mapan mo pa'y kitaan, jay babain. Mangrugi ka man na ako, nak.
Sangwanan ti panganan, kastal kalaktan. Unmat ngamin nagpaiso nanang. Mangantayo kit din. Dahita nalaing nga amam ti bagbaga am Alvin. Ipadlaw na launay ti kinaadda ti sa bali a babae a pagmamauyungan na. Anya? Mangantayo kit din. Awan tinasaya ta pagturungan da ito asaritaan. Busy nga tetext ti asawak. Asino nga tati ka-tetext na? Paymanta sitkak. Hoy, Daniel. Asino day ta ka-tetext mo, ha? Ni Madam Leia da ito bakit? Asino day ta Aleya? Agalwad ka. Ta sa baliak no siyak ti makaungan. Boss ko da ito. Ada ka no meeting minton bigat. Kandi ka kadagim imon. Gabota si ka lang ti babaeng ayayatak. Nalaing kakit ding agpalusot. Ngam oras a maaktuan kayo iti babaim. Agsagana kayo kanya. Mapana ko nagtrabaho bakit? Na? Ha? Una yun ti kasta apor, Ma'am Daniel? Kasta unay abanglom. Trabaho ka di ti papanam? Wano, mapan mo kasi narak ti babae apag mamauyungam. Mangrugi ka man na ako na. Sige, mapana ko na. Kaputat dapay meeting mi. Ang mga numaladawa ka. Sige. Hoy! Dinak panawan! Agsarita tapay, Daniel! At to'y nanang, inyagan kayo ti Diyos nga inuman nyo. Kabayatan ti pa nagtugtog ayo dito salas. Agyaman anak ko. Kinapudno na. Kaya't ko makasarita kayo. Kapota, napatag ti bagak. Anya dayta? Sabay ko matalidak kagura iti bagak. Anya ngamin dayta, anak ko. May papanday ito iti panagat atap yo. Nga da babae ni tatang. Ha? Isardang nyo kumantikas tangar aramidin nyo. Nasingpat ni tatang, nanang. Sana ka mamating at da sa bali a babae iti biyag na. Apa niya ibagbagam ti kasta kanyak, ha, Alvin? Pudnumat. Ada babae ti amam. Kanayon ama sapa arumwar. Kalpasan na, maladaw nga agawid. Kasano, ajak agatap, iti kasta nga aramid na. Ibagbaga na matirason na nanang. Mapanagnakan nyo dayta. Gapot adakkel ti mayaw awat na kada kayo asweldo na. Da kayo, awan pamanagnak yo kadag iti pagpabasol nyo kun kuha na. Patpatgag ngamin unay ni tatang mo. Jak lakit di kabailan numapukaw ko. Isang harap nagbalbalayo kayo nanang. Ang mga nudumtang ti panawan na mauman ni tatang. Ang mga napanawan na ta. Anya? Jak lakit di maaklon no kasta ti mapasama. Kastoy ka di nga oras ti panagaawid ti mangup opisina, Daniel. Pangasim ko mabakat. Nabambanog ka nagapo iti trabaho. Adutin lepas mi iso anarabyanak. Nag-overtime kami kadag iti kakadwa. Saan ko apat yun dayta? Ti kunam, nag-overtime ka iti sidong ti babaim. Apay, awan ka din ti panagtalag mo kanyak. Kasta ka di ka baba ti panagpampanunot mo? Talaga nga awanan panagtalag ko kan ka, Daniel. Sumardengak tulaeng, inton sinaamon ti babaim. Umay ka, Daniel. Ang kalamisaan tan. Uwen, ma'am. Urayan tayo dito, dagiti order tayo. Naimbaglakit din, tada asidag apanganon dito'y opisina. Saan tayo amarigatan? Uwen nga rod, ma'am. Kunak tupay ka nga da babaim, Daniel. Aggidgidan kayo pa'y gayam amang mga. Awanan kayo itibain. Pangasim, Rosa. Di ka kumagiskandalo dito eh. Awan ti kinapudno dagiti ibagbagam. Ni Ma'am Leia dito kadwak. Ma'am Tarupam! Daiti ka diti asawam, Daniel. Jakla impagarup anatangsit. Kan subirbiyada matgayam. Anya? Oy, babae. Awan relasyon mi iti asawam. No dayta ti ipagarup mo. Di man mat ni Daniel. Tanakaasawa iti kaskan ka. Ala, Daniel, iyawid mo ti asawam kat bagbagaam.
Intan Rosa, kitagsarita ta. Ita ta nakadanon tan dito'y balay. Agsarita tayo tinalapat. Lakay. Apayakas dyan tinaramid mo yung kantin. Amom ka di mabalin ang may katak iti trabaho iti naramid mo. Talaga abagim lang ti pampanunutam. Pakawanan na ko, ma. Jakmat ngamin amo abos mo gayam ni Madam Leia. Bayam, iturturod ko ti mapanagkid daw kan ko na iti pamakawan. Gapo iti kasjay nga inaramid ko. Sapay ko matasanak ang maikat iti trabaho. Tano mapasamak ti kasta. Jak lamon nga ibaga. Kat gapo iti da ito nga inaramid mo. Anak ka ibabainak. Pakawanan na kuma. Ng panawan kayon nga gina. Nauma akong iti kasta nga aramid mo. Lakay pa nga asim. Di mo kumamat aramidan ti kasta. Ipagpagapumla kuman iti anak ta. Ikarik, agbalbaliw akon. Madam Leia, kayat ko kumatyakid daw iti pamakawan. Gapo iti nalas nga inaramid ko iti kalabas. Impagarup ko ngamin nga ada relasyon nyo iti asawa. Sapay lang kumata mapakawandak. Napakawan kan, Rosa. Kinapod nun, ha? Ikatak ko man ni Daniel nga asawam dito opisina. Gaputa na ibabainak iti inaramid mo. Nga masaya nga nakan ko na. Gaputa na laing kan nagagat ti asawam. Agyaman ak nga rod no mapakawandak, madam. Ti parikot ko ita. Imbaga ngamin ti asawa. Apanawan na kamin iti anak mi. Awanan bibiyang ko iti dayta. Ngam no kasta ti pangadang ti asawam. Awan maaramidam. Kat sapay la kuma, tabaliwa mun ti madi nga ugalim. Uwan, madam. Sapay la kuma, tasaan amarakrak ti pamilya mi. Gaputa ay ayat ag unay ti asawak. Lakay, talaga ka di apatuluyo mun timang panaw kada kami iti anak ta. Atang, mabalin, jak ko makayat ngagsisina tayo sa nga pamilya. Uray sak matanak ko. Nga masapol nga ramidak ti kastoy. Bakit? Sapay lang ko matadi mo baybayan ti anak ta. Di ka madanagan. Kanayon nga gipatuludak iti kwartayo nga gina. Jak to agliway, tapagrebangat na ita. Sapay lang ko matagsublikan tumutla kada kami, tata. Pakawanan na ko man, Daniel. Di kan pumanaw. Ikarik, baliwa kong tinalas nga ramid ko. Diyak kaya tamarakrak ni pamilya tayo. Pasensya kan. Ang masapol nga ramidak ti kastoy, takayat ko ti makapagpanunat. Sapay lang ko ma, tapod nung agbaliw kan. Agsubliak to. Ngam na ita, umadayo akpay lang. Ato'y ti Diyos, tatang. Nanang, agmerienda kayo pa'y. Agyaman na akbalasang ko. Kumusta kayo nga gina dito'y balayaw? Kastoy, tatang. Maikaw ak una itikawan ti asawa. Nagrigat gayam ti mapanawan, tatang. Nanay. Ano sam ti kasta nagbanagan ti pamilyayo, anak ko. Namin ano ngamin a binagbagaan da ka ni abalayan, Tomas. Agam di ka matdimngag. Aklo nag-adakkel ti nagbasulak iti asawak. Katsapay la kuma. Tadumtang tumatla ti panawan nga agsubli ni Daniel nga asawa kada kami. Wen, anak ko. Kat di ka madanagan. Ada kami latakan ni abalayan, amang tulong kada kayong agina. Kabayatan ti kaawan ni Daniel. Agyaman ak tatang. Nanang, kat ikarik. Talagang agbalbaliw akon. Ipanagnag ko da ita iti asawak. Rombang laeng, anak ko.
Kat nasayaat may taaklunam tinagbasulam iti asawam. Ikararag tayo asapay lakuma. Tamaurnos tuumatlaan ti pamilyayo. Ada kayo matkayan dito salas ngagtugtugaw nanang. Nakalidliday kay manan. Alvin, anak ko. Kailuyo ka din ni tatang. Wan anak, katmang namnamaak, asapay lakuma. Taagsoblinton ka data ti amam. Makunkonsensya ak, kapoy ti kastuya nagbanagan ti pamilya tayo. Gapo iti aramid ko. Kailuyo ko mo ni tatang. Kat ikarkararag ko. Asapay lang ko matagsublin ka data. Kaya't kung nagkakadwatay manan iti dahito apagtaangan, nanang. Wan anak, kat agtinulong ta amang idawat iti dayta. Saan pa ilang nga nagsubli iti sidong mi ni Daniel nga asawak, Mr. Lonely. Ngam ti pagyamana ket kanayon latta nga agipatulod iti kwarta, apara kada kami iti anak ko. Ket ikarkararag ko, asapay lakuma, tamapanunutin ti asawak ti agsubli iti danami nga agina. Kastaan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rosa. Rosa, pagayam ko, sobrang amin ti inaramid mo. Inabusom ti kinasingpet ti asawam. Nagimon ka iti angin, nga iso tinang panawan kada kayo ti asawam. Ala, itultuloy mo ti agbaliw. Ket sapay lakuma, tagsublintumot laeng kada kayo ti asawam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Rosa, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.